Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 26 z'ukwezi kwa kane, abanywanyi b'ishirahamwe Inshuti n'Abagenzi bo mu gisagara ca Kayanza bari baramutse bifurizanya umwaka mushasha, ari nako batanguza ibikorwa vyabo ku mugaragaro. Ndayisaba Berize arongoye ishirahamwe, aratwiganira impamvu batunganije kino gikorwa. Amazina yanje nitwa Ndayisaba Berize, nkaba ndongoye ishirahamwe Inshuti n'Abagenzi. Kuri uyu munsi wa gatandatu, igenekerezo rya 26 ukwezi kwa kane 2025, twaramutse dutanguza icese ibikorwa vy'ishirahamwe Inshuti n'Abagenzi. Iri shirahamwe ryatanguye tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu 2023. Iciyumviro caje gute? Ihangiro n'irihe? Ibikorwa bimaze kuranguka ni bihe? Iciyumviro cazanwe na jewe nyene. Icatumye niyumvira gutanguza rino shirahamwe, tumenyereye abantu bafise imiryango minini, abantu biyubatse mu bisagara, na cane cane mvugiye kwiki tubamwo ca Kayanza, aribo barabwa, aribo bitabwaho mu bihe vyiza canke bibi. Yabaye impamvu rero yo kwiyumvira ingene abatagira imiryango minini banyamwigendako baba muri iki gisagara cacu, ingene nabo boronka umuryango hano nyene. Kandi Imana ishimwe, nta muntu ari muri shirahamwe yovuga ko adafise umuryango. Ubu bararose bene wabo, bararose basaza babo, bararose ba mama babo. Ubu nta kibazo gihari muri rusange, umuntu wese ari muri shirahamwe. Imigambi tumaze kugerako kugera uwu munsi, turarabana hagati yacu, turaba uri mu munezero, tukaraba uri mu mubabaro, tukaraba n'abandi ndetse bo hanze y'ishirahamwe, abakene, abagwayi, abafunzwe. Ikindi twongeyeko, twaratanguje igikorwa c'uburimyi n'ubworozi kugira abazodukomokako canke abadukomokako baze basange hari ikintu kanaka twatanguje kandi kizoteza imbere twebwe n'imiryango yacu muri rusange, kandi kikazokongera kigateza imbere igihugu cacu, na cane cane intara yacu ya Kayanza nziza cane. Mu mazina nitwa Nzeyimana Jean Baptiste, ndi umwe mu bagize association Inshuti n'Abagenzi. Association yatanguye ari umugwi WhatsApp wo gufashanya bisanzwe, dufashanya, turaba abagwaye, turaba abapfunzwe, ufise urubanza rw'umunezero tukarubamwo, urw'umubabaro tukarubamwo. Hama turaraba tubona ntitwogumiza uko, kuko twari duhatanguye turi 30. Mu nyuma biba ngombwa yuko dufonda association yemewe n'amategeko. Ariko association irafise n'iyindi migambi ikomakomeye twipfuje naho nyene gushikako. Turifuza yuko iyi association yacu twozokora n'ikindi kintu giremereye gisumba ivyo, aho dukora nka microfinance izodufasha kugira ngo imigambi yacu yose twifuza gushikako tuzoyishikeko vyoroshe, ari n'ugize n'akabazo akashaka kurondera akadeni, azokaronke vyoroshe ku novuga kuri intérêt itavuna, kubera yuko tuzoba twamaze kuru azoba ari association yacu. Nukuri ndazi neza yuko bizogira akamaro abatari bake. Ku mazina nitwa Akimana Ange, ndi umwe mu bagize irya association Inshuti n'Abagenzi. Ndi mu bantu irya association yafashije, kuko nta nuvuga ko nta muryango ngira hano mu Kayanza. Naje ndi umunyene muri uwo muji, ariko ubu tuvugana ndahafise mama, abavandimwe, inshuti kubera iyi association. Icyatumye niyumvira kuyijamo, kuko je ngaha mu Kayanza naje ndi umwe, ndavye ukuntu bagenderanira, urwaye, ugize ikibazo, ukuntu bakuba hafi, nca ndavuga ati nokwifatanya na barya bantu, ibintu vyogenda neza. Kandi ndi umwe mu batangabuhamya. Ndi mu bantu twatanguranye n'iyi association, gusa yari ikiri groupe. Yego, twabitanga umengana ibintu nyene byo kurabana biraho, ariko twisanze twaba abavandimwe vya nyavyo. Ubu tuvugana umuntu agwaye, ubwa mbere byari kuvuga ati muri groupe turavivura umuntu yagiye kuraba umuntu, ariko ubu wisanga wanagiye utarara mu kigo kugenda. Sinzi ukuntu bigusobanurije, yani biraryoshe, birahimbaye. Wisanga ubona umuntu nka mwene wanyu vya nyabyo byo mu maraso, ariko ahantu muhatahura. Ndabaramukije, je nitwa Kwizera Dieudonné banze ku izina rya Diego, ndi umwe mu bantu bari muri association Inshuti n'Abagenzi, nkabamba mu gisagara ca Kayanza. Nagiye muri iyo association kubera kuko abakera baramaze bati tubiri tuvurana ubupfu, ntushobora gutera imbere uri wenyine. Yamaze kubona abantu bari mw'ishirahamwe, ntegerezwa kurijamwo iyo numvise intumbero n'imigambi yaryo ari iryo guteza imbere ubuzima bwa kiremwa muntu muri rusange. Muri association nahigiye ibintu vyinshi, sinobidondagura mwaka kanya gatoyi dufise ngo ndabimare. Ko ikidasanzwe muri association nuko abatama n'abatamakazi n'abagabo n'abamama, novuga n'abajene, kandi twukunda kwakira abajene canke abamama canke abapapa bafise ico bakora, ntitwakira abanebwe. Ico nico nahigiye kidasanzwe. Ndafise vision twe muri twebwe ntunze, ico nico kidasanzwe, kuko abandi barakorana ugasanga bagize ama groupe WhatsApp ngira y'abanywa inzoga, y'abanywa iki. Twebwe rero turi muri groupe, turi muri association d'abord y'abakozi, ico nico ca mbere, kandi abakozi bakundana bafise vision imwe yo kuva aha bashika hariya. Mwakoze rero kudutera agateka mukahaca mukanaturaba, ni iteka ryinshi kandi natwe twaryohewe, kandi mwanavyiboneye, murabibwira n'abandi namwe mudufashe kubivuga hirya no hino, hama abanebwe bikebuke, tugwize umwimbu. Aho kugwiza umwimbu nico conyene nabonye ari inyishu y'ivyo vyose abantu bibaza. Uko umwimbu ugwira niko stress zigabanuka, uko ibinebwe bigwira niko ingorane zigwira. Ni muri iyo ntumbero rero twifuza ko abataraza boza kare, tugafatana mu nda, tugakorana. Mwumvise ko ata migambwe twe turaba, nta n'ubwoko, nta n'iki, nta n'intara, kuko muri association harimwo ababa mu ntara zitandukanye, mbere turafise n'ababa mu mahanga. Ababa mu mahanga rero ivyo vyose dukorera bari ngaha nivyo nabo tubakorera, kandi igikorwa c'iterambere cadutse turagisangira, tukagisabikanya, kandi abatari hafi bakarungika uburyo, abari hafi nabo bakarungika uburyo, bagashiramwo n'amaboko, basanga ni ibintu vyiza cane. Rero abatarazana bahamagarira gutera intambwe bakaza mu bandi. Inyuma y'ico gikorwa, abanywanyi b'ishirahamwe basozera ibikorwa bigina ibikorwa bamaze kurangura, baratamba, baratarika, eka ivumbi riratumuka. Reka dusozere tubashimira mwese mudahengeshanya kudukurikirana no gukurikirana ibiganiro tubashikiriza eno, kandi tubandanye tubaha ikaze ku bafite ibyo bashaka kumenyekanisha yuko tuhari ku bwanyu kugira ngo ibikorwa byanyu tubandanye tubishikana kure. Murakoze cane.